محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين بكل أجمعين وصحب كل وسائر الصالحين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Кхуза хьадахкарехьа а, хьадахча хӀокху чохь вай гӀаттайн дина долчу Ӏалаллах, Ӏулаллах бохучех куьйгаллонах, довдар, хьалдар, хӀуттор, куьйгтор. Муьлххачу агӀор Дела реза воцучу агӀор вай йинчу Ӏамалах хила болу меттиг. Делера ваьш хиларх, Делан салам ду, Делан элчан Мухьаммад пайхамар ду вай. Вешан устазан Кишхьен Хьажин. Царна юкъахь болу цӀеначеран, эвлаяашна. Цаьргара гӀо а, артуш а, кхоа а тохуш, Делан лахьан цӀе а дӀакхаьчна, Гумадин син дегӀан совтан ду. И Деле воьхуш, и къиношна Деле гечдар доьхуш, Гумадин бира вай. Иштта Гумадина бира вай. ВахӀидгӀе, ДетигӀе, кхеран дайшна, наношна, йижарна, вежарна, кхеран сагӀе, меле, дуӀай сатуьйсуш, кхеран массеран цӀийнан эхартахь нах. Вешан массеран дайшна, наношна, йижарна, вежарна, вешан сагӀе, меле, дуӀай сатуьйсуш, вешан цӀийнан эхартахь нах бина вай, вешан юьртахь лакхахь лахьала кешнаш нах бина вай. Бала безаш хилахь, кхачо безаш хилахь, Делан салам, Делан элчанна, вешан устаза Хьажийка дӀабиллина вай. Делан дуьхьа эцна, вешан совгӀат бе, эшна кхочуш бе. Меца дӀакхача бе ахь. Хьайн барах ца кхачор, мума дих бе ахь, тох бе ахь, я Рахман. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إنك أنت التواب الرحيم. اهدنا يا ربنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. والحكم لله العلي الكبير. برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. Вай шена тӀехь долуш вайна. Ассаламу Ӏалайкум, Ӏалайкум салам, маршалла, дуьхьал.